Ginuman tabe ya kekayu. At keka. Good afternoon, my dear brothers and sisters. Pasalamatan taya naman ing Divina Pastora, ing Nuestra Señora Santisimo del Rosario ning Manaoag. Palakpakan taya ing Nuan a Birhen Maria. Viva la Virgen! Kambe da ding kekatamung pusung mipnung saya at tula, kabang pagmasusyan taya iting banal a misa, ganakan tala pamu't pagkalungkutan, panyad kapatawaran king Apung Ginu ring agawa tamung kasalanan. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pangisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, panigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a miglalang king sabla, kaburian mu king ing tau mangabiayan ya king pipagalan na. King lalam nang kayampunan San Jose, at king kapamilatan ning alimbawa na, agampanan mi sanang miamas-amas ing obrang tutuldu mu kekami, at kamtan itang ablas a pengaku mu. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu. Dios a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Thank you. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Colosas. Babo ring sablang kayapan, idagdag yu kaniti ngan ing lugud, uling iti ya ing bubuklud king ganap a pamisasanmetung. Magari ya sa karing pusu yu ing kayapan nang Kristo. Uling para kaniti kayu meyaus misasanmetung, anting galame ning metung mung katawan. Maging mapagpasalamat kayu sana, nanu mang sabian yu o daptan. Gawan yu ngan king lagyu ning Ginung Jesus, king kapamilatan na, pasalamatan ye ing Dios Ibpa. Nanu man ing daraptan yu, daptan yung laus king pusu yu, antimo wari ing Ginu yang pagsilbian yu at aliwa ring tau. Ganakan yu king ablasan na kayu ning Ginu. Tanggapan yu king Ginu sidya na para karing pinili na. Uling ya i Kristo, ya ing tune Panginuan a kekayung susuyuan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. O Ginu, king sablang dapat mi, tagumpe keka sanang ibie. O Ginu, king sablang dapat mi, tagumpe keka sanang ibie. Bayu mu pepalto ring kabundukan, o ing yatung kekang lelangan, ika ne ing Dios a alang kayangganan, at Dios ka king kapilanman. O Ginu, king sablang dapat mi, tagumpe keka sanang ibie. Babalik me ing tau king alikabuk a keyang ibatan. Kekang sasabian, O anak da ring tau, king alikabuk mibalik kayu. Anti lang patingapun ding libung banua keka. Mengari la king panaun, mengari la king napun a milabas na, o anting oras a makuyad neng bengi. O Ginu, king sablang dapat mi, tagumpe keka sanang ibie. Inya ituru mu kekami king bie makuyad ya, ban pusu mi king beluan mipabiasnan la. Ginu, ing kekang mua kekami angga kapilan, keka la sanang lunusan dening kekang alipan. O Ginu, king sablang dapat mi, tagumpe keka sanang ibie. Kagising mi neng abak, katmuan mu ke sana king lugud mung alang kupas, ban magkanta kami at tumula kabang mabie kami. Ipakit mu karing talasuyu mu ing makapagmulalang dapat mu. Ipaintulut mung ding palipi mi, karela rang akit ing mayupaya mung dapat. O Ginu, king sablang dapat mi, tagumpe keka sanang ibie. Talakad kayu pu ban parangalan ing mayap a balita. Ing Ginu purian ya, uling aldo-aldo lulutasan na kekatamung problema, at Dios yang kekatamung misasalba. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, megbalik ya king sarili nang balen i Jesus. Tinuru ya karing karelang sinagoga at mengapamulala la ring mekaramdam kaya. Nukarin na ibat ing anti kanyan a kabiasnan? Ngarang kinutang. Makananu yang makarapat kareting mala? E wari anak ne mu ning metung a alwagi? Aliwa wari i Maria i ima na, at ding kapatad na, ila ri Santiago, Jose, Simon, at Judas? E tala wari kayabe-yabe keti ring kapatad nang babaye? Nukarin na ngan ikua iti? Uli na nita, sikwil de ngan. Ngana nang Jesus karela, mirarangal ya ing metung a propeta king sablang lugal, subali mu king sarili nang balen at king sarili nang pamilya. E ya dinapat dakal a mala karin, uling e la maniwala kaya. Ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. King kekatamu pung Patrol Party List, Cong George Bustos, king kekatamung mayor keni king munisipalidad ning Masantol, at kekayu pu, kaluguran a kapatad, keni king balen Masantol, good afternoon kekayu ngan at salamat mekasimba kayu. Palakpakan taya ing Apung Ginu. Mayor, nung e ku magkamali, 3 years ago, yaku rin ing megmisa. First time kung magmisa, at ikayu yata ing team a pegmisa ku ketang aldo a ita. 3 years ago. Ne? At salamat king Dios at ikayu pung kapatad ku keni king balen Masantol a magdeboto, ne pu, kang Apung Ige, mananu na sanang ing grasya na ning Dios, ing kekayung anyaran, ne pu, kailangan yung grasya aldo-aldo, mipagkalub sana, pati na karing kekayung pamilya. Amen? Ngeni pung aldong iti, ngarapin ding dakal, we call this day as Labor Day, ne pu. Nung nukarin alang klasi, alang obra, uli na pu ning gaganakan tala ring e gana-ganang magobra. At itamu pung Katolikong Kristiano, we dedicate this day to the memory of Saint Joseph the Worker. It is the memorial of Saint Joseph the Worker. I San Jose bilang metung a talapagobra. What can we learn from Saint Joseph? Ne pu? Nung nukarin megobra ya para king kayang pamilya. Metung ya pung alwagi, metung ya pung karpintero, ne pu? A carpenter. Nung nukarin megsakripisyu ya para king kayang pamilya, para karing aliwang tau, at nanu pung milyari, itang ordinaryu nang obra, ya pung meging dalan bang kanita maging yang holy man. Manalangin kayu, kapatad, bang ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon kaligayan ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, ikang panibatan ning sablang pakalulu, lingusan mu la sana reting ain a yayampang mi keka kaniting kapiestan ning Nuan a San Jose. Malugud mu sanang ipagkalam king deti mu ring yayampang na keka ning familia mu, magsilbi lang makapaldan karing sablang daralung keka. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat ampong makakabus, ing purian ampong pasalamatan da ka, kapilan man ampong nukarin man, o Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampong maganaka. At ing paligayan, parangalan ampong ibansag da kang mipnung kapurian kaniting kapagmasusyan kang San Jose. Ampat tau yang banal a binye mu maging esposo ning Nuan a Birhen a Indu ning Dios, ya ing tapat ampong matalinung talasuyu a penibalan mu king familia mu, bang maging ibpang talataid manlualu ning bugtung a anak mu, a mipangagli king upaya ning Banal a Espiritu, Jesucristong Ginu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngami ngan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu ming itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titi pangambun kareting ain mi, bang pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailas ampong kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne karing keyang disipulo at ngana: Kuanan ye iti, ikongan at kanan ye, uling iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ko at Dios ko. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamatan na ka at pinuri, at dinwang ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Kuanan ye iti, ikongan at minum ko kaniti, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti, anting pamigaganaka yu kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Misteryu ning kasalpantayanan. Sibli mu ing bie mi, Ginu Jesus. Maligaya. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampo ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king mabilug a yatu, bang miganap ya king lugud, kambe nang Florentino ing Arsobispo mi, Pasiano ing Obispo Emerito, Among Bogs ing kekaming kura paroko, ding sablang obispo, ding sablang pari ampon diakono, ding kapatad ming magpari, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a matudtud na king kapanayan ning pangasubling mebie, ampo ding sablang meyangu na bie, king pakalulu mu, tanggapan mu la sana king masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat pagamu-amu mi magkamit king bie alang angga, bang kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios,